และทุกท่านคะในช่วงเวลานี้ดิฉันต้องขอเชิญทุกท่านค่ะเข้าสู่เซกชันสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะกับหัวข้อที่มีชื่อว่าสาทร BKK More Than a Business District นะคะโดย Universal Admedia ค่ะช่วงในเวลานี้นะคะดิฉันเชื่อว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วค่ะต้องขอส่งมอบเวทีนี้นะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคุณเอมมะปรางอรุณรัตน์ Creative Director of Sathorn BKK at Universal Admedia ค่ะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆที่สละเวลามาอยู่ด้วยกันวันเสาร์นี้แล้วก็มาฟังสาทร BKK More Than a Business District วันนี้ด้วยกันค่ะชื่อเอ็มมะปรางอรุณรัตน์นะคะเป็น Creative Director ของสาทร BKK แล้วก็ Universal Admedia ซึ่งเป็น Global Branding Design แล้วก็ Activation Agency มีออฟฟิศอยู่ที่นิวยอร์กเมดิจีนโคลอมเบียปารีสแล้วก็ที่กรุงเทพนี่ค่ะก็วันนี้เราอยากจะมาคุยร่วมกันในเรื่องของสาทร more than a business district วันนี้สาทรมัน more than a business district ยังไงนะคะก็ first things first allow me to introduce you to Universal Admedia. We are a global branding design and activation agency that work with clients in different industries, whether it's entertainment, real estate, hospitality, F&B, nonprofit organizations, and we also work with personal branding. As a team of creatives, designers, thinkers, businessmen and women, writers, brand managers, and builders, we see the importance of community. That's why we're here today. We, as an agency, we start our own initiative in community building. And we built these communities to push and promote local businesses, local voices, and local services, whether it's in Clinton Hill, Brooklyn, South Cove and Fidei West in Manhattan, River North in Chicago, El Poblado in Medellin, Colombia, Usaquén in Bogota, Can Connect in Cannes, and last but not least, Sathorn BKK in Bangkok. ก่อนอื่นเอ็มขอแนะนำให้รู้จักกับ Universal Admedia ค่ะเราเป็น Branding Design แล้วก็ Activation Agency ที่สร้าง Community ต่างๆทั่วโลกนะคะอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็คือมีตั้งแต่ South Cove New York Clinton Hill ใน Brooklyn Can Connect ใน Cannes River North ใน Chicago El Poblado ใน Medellin Usaquén ใน Bogota แล้วก็สาทร BKK ค่ะเหตุผลของเราคืออะไรเราอยากจะไฮไลท์สถานที่ต่างๆเหล่านี้ว่าธุรกิจบุคคลหรือ local business เนี่ยที่เขาไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสหรือไม่มี potential ที่จะ tap into digital platform เราเลยอยากจะเป็นแพลตฟอร์มนั้นๆที่เชื่อมบุคคลเหล่านี้แล้วเชื่อมธุรกิจเหล่านี้เข้าด้วยกันค่ะ Now allow us to share with you our Sathorn BKK promo video for you to kind of get a better sense of who we are and what we do. So without further ado, allow me to introduce you to our very first panelist, Chef Duangporn Songvisava, founder and chef of Bo.lan Restaurant, a restaurant and food trust. Chef Bo and Bo.lan has opened its doors since early 2009 and won numerous awards, including Michelin star. Chef Bo has constantly been campaigning to raise awareness of important issues regarding Thai culinary wisdom and food security.
In 2013, Chef Bo was presented with the inaugural award for Asia's Best Female Chef as part of Asia's 50 Best Restaurants. Thank you, Chef Bo, for being with us today. ยินดีค่ะ Next up, we have Mr. Ben David Sorum, Managing Partner of By Sorum. Welcome, Ben. So Ben has over 18 years of experience in Asia's hospitality industry, combining corporate structure with entrepreneurial agility. His expertise lies in building brands, leading diverse teams, and understanding regional cultures. And Ben, I believe you've been in Thailand for over 17 years as well. Ben successfully launched and expanded Santiwarodom Group, including, I think most of you here would know Rocket Coffee Bar here in Sathorn area, and other renowned outlets in 2012. He also co-founded Hide and Seek, pioneering a unique restaurant cocktail bar concept in Thailand in 2010. He also developed and launched Hill Pop, a sustainable coffee brand in partnership with PMSE, aiding rural communities in northern Thailand in 2016. Ben also led F&B consultancy and event services across Southeast Asia and China, collaborating with prestigious hotel chains, and also spearheaded the pre-opening of and initial operations of Soho House this past year in Bangkok. And he recently just founded and expanded Asia's first sparkling tea brand, Pushers, into multiple international markets, which you all will get to taste today after the panel discussion. Thank you so much, Ben, for joining us. Thank you. And our third panelist, Mr. Tatchai Nakapan, Khun Tat, CEO and co-founder of Supanniga Group. Khun Tat has economics and finance background, who turned into a restaurateur in 2008, currently owns and manages 3 big brands under Supanniga Group, which are Supanniga Eating Room, Som Tam De, and Roi Mit. Currently, the branches are in Bangkok, New York for Som Tam De, and Tokyo for Som Tam De as well, and Beijing for Supanniga Eating Room. And I just want to say thank you for opening Som Tam De in New York, because I'm a huge, huge fan there. Thank you, Tat, for joining us. Thank you so much. And last but certainly not least, Thomas Pochana Sichai. Thomas is Bangkok-born, Vancouver raised. He is the co-founder of Kaew Wine Bar. Thomas, growing up around cooking, and has always been involved in F&B scene since a very young age. He moved back to Bangkok for the challenges here and to turn his passion and vision into a business reality. And for those of you who doesn't know Kaew Wine Bar, it's located in Sathorn area, and it is one of the first wine bar in Bangkok that bring in natural wine. So hopefully after this panel, you'll visit Kaew Wine Bar as well. So again, big round of applause for all our panelists, please. Thank you. How's everyone doing today? All good? All right. Good. Well, I think first things first, I would love to know, why are your businesses in Sathorn area? Well, I grew up here. You grew up in Sathorn? I grew up in Sathorn. My house is in Thanoon Chan, and I studied in St. Joseph Convent School for 13 years. ตั้งแต่เด็กถึงโตเลยค่ะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสได้ทำ business ที่ district นี้ก็มาแน่นอนแล้วก็โชคดีที่อาศัยสาทรเขาเปิดแล้วเขาอยากได้เราก็เลยมาเปิดที่อาศัยสาทรใช่ค่ะเราคิดยังไงกับการที่ธุรกิจเติบโตที่ในย่านสาทรบ้างอะคะจริงๆย่านนี้เป็นย่านธุรกิจอยู่แล้วเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นfoot traffic ที่เข้ามาในร้านหรือเงี้ยค่ะมีมากมายเพียงพอแล้วก็มีคนที่อยู่ในย่านสาทรหลากหลายทั้งมาจากหลายประเทศทั้งมาจากหลายสาขาอาชีพการงานเพราะว่าออฟฟิศก็มีหลากหลายออฟฟิศที่อยู่ที่สาทรรวมไปถึงมีทั้งโรงพยาบาลมีสถานศึกษาเยอะมากเพราะฉะนั้นทั้งคุณแม่คุณครูผู้ปกครองหรือว่าinstructor หรือ teacher ที่มาสอนเนี่ยเขาก็อยู่ในย่านนี้เช่นเดียวกันค่ะ I mean, like I grew up in Sathorn, actually in Silom area. I knew that we were right across the street from each other, me and them. We didn't know each other before though, just now. But yeah,
growing up in Siloam is always like more or less a dream sort of spot. Plus the comfort zone, you know, being in the area where there's more or less like a lot of people around, family, friends around always. Just always wanted to have something of our own and creating a small space. You know, this is actually our second location of being there. But originally we were early Sukhumvit side. But you know, with growth and everything in terms of like the personal growth and everything, just thought about it would be a good reason to sort of move around in like a small hole in a wall to open something more friendly for everyone, no? Thank you. Tat or Ben? So for Supanniga, I don't live here in Sathorn area, but I decided to have my second location of Supanniga eating room in Sathorn area because the first one is in Thonglo, and the second one I want to have kind of like in the location that is in the central, like CBD area, with a lot of like office people and visitors and also tourists. So Sathorn, is like popped up into like one of the top destination that I would pick, like the short list. And then I came to visit the soy 12, and then I found out that this area, it's almost 10 years ago, it's still a very, very peaceful area with some F&B, not many, but there are some very good F&B. And I just talked to Ben that he opened Rocket Coffee Bar, and he was actually the inspiration that I came to have my business in Sathorn, because I came to his cafe and I say, hey, this is a very good establishment, and this kind of like fills up the neighborhood in this area to make it complete. Because at that time there were like many kind of like condominium for residential already, but not many F&B. But the soil is very, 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 very clean. In a way, in Bangkok standard, I think it's considered clean soil, and it's still very quiet and accessible from both sides of Silom or Sathorn. So we decided to open, and I think it's a good decision because over the years this area has been booming a lot and has becoming more than just a neighborhood, really. Can I ask one question regarding that? Why not Thonglo? Because Thonglo also has very clean, very urbanized neighborhood as well. คือจริงๆเราเปิดที่สาขาแรกคือ the first location of Supanniga is in Thonglo already. So we were trying to have a second branch, and we decided to be in Sathorn. It's a different vibe. Thonglo is more like a residential area with at that time it was like the kind of like a hangout place also at night, but Sathorn is like peaceful but still in the center of the city, Yeah, why Sathorn? I mean, that's a long topic, but to distill it down, when I came here to Bangkok late 2004, many years ago now, I remember I was living in Soy Convent. Yeah, I was Soy Pipat of Silom. So this was my first neighborhood. This is where I was growing up in Bangkok, we can call it. And I remember, of course, going out nighttime. I would hit up Thonglor, check out Ekamai. Like that was more of a naughty night scene. Like that was where the clubs were, and very fun after dark. But then there was also where we would go more, which was Silom. So we had like tapas in Silom, Soy 4, and there was a bunch of cool little, I would say, iconic establishments around there, also for more nighttime industry. But as time went on, I mean, I was working back then for hotels, and it just didn't really add up why there was no offering, like in terms of F&B, standalone F&B. There was hotels, there was a bunch of nice hotels. We had Metropolitan, we had Sukhothai, but there wasn't really anything else in Sathorn, and all the fun stuff was happening up Sukhumvit. And to be very honest, I really never liked Sukhumvit. It was too messy. It was too much going on. There was kind of organized chaos, which has its charm, but
it never felt like that neighborhood kind of cozy. Like you said, I think you put it there. It's a very clean little area. It's one of the few places in Bangkok where you have sidewalks that you can actually walk on. You have greenery, you got trees, and I believe more so than Thong Lor, it's residential because you have a ton of developments, and you also have more old school, I would say, residential area, which is Silom Sathorn, but then also Yanakart, which is across the road. So to add another layer on top of that, Sathorn has always been, I'm going back in time now when I say has always had a bad rep. When you talk to anybody back in the days about let's go to Sathorn or Silom, it would be like, no way, traffic, there's nothing to do. That's where people go to work. It's a CBD, it's stiff, it's corporate. It's like you got the JP Morgans, you got the Price Waterhouse, you got like all these big international corporations, they're over in Sathorn. There's nothing fun to do there. And just the maths doesn't add up, to be honest. Like, you got so many people working there. I mean, tens of, probably hundreds of thousands of people working, just commuting in and out to Sathorn, Silom, but with very little to do. So basically, when they finish work, they got to head up to Sukhumvit to enjoy a nice meal or a nice bar. So, long story short, that is why we fell for Sathorn and felt that this is an unpolished gem that needs to be kind of brought back to life. Thank you, everyone, for that. I apologize. I forgot to introduce everyone to Guang. Kun Guang is actually our interpreter. So if any one of you wishes to speak in Thai, and we can also, Kun Guang can also translate in English as well, and vice versa. So just for the ease of conversation, we'll allow it to be organic. So please go ahead. Feel free to speak whatever language you want to speak. Kun Guang is here to help interpret that. Could you share some memorable experiences or interaction you've had within the Sathorn community? It may or may not be related to your industry, but something that you've engaged with that has kind of impacted your business approach. I'll start this one. Well, having moved from like early Sukhumvit, more or less side, I think I get to see maybe not the best of both worlds, but get to see both sides of the story of coming from like a dim, dark sort of room, bar-ish, where the energy itself is very young. And moving into Sathorn, I get to see something for me is very sentimental and very memorable in a way that it's a bit more, well, it's a lot more family approachable now. I get to see dogs, babies, elders coming in to dine and to drink and to, even early ones or late ones. It's a bit more sentimental to me because I think a kid my age in 20s is not the very, I honestly I don't think it was intentional to become the family spot or more of a family friendly. I think it's just Sathorn itself, it's just kind of shaped the place into it because as everyone was saying, the diversity of this area alone is just a lot. There's school, there's working people, which day of the week, which time of the day, everything kind of varies, and you get a whole lot of diversity, not just the people, but like the concept of a lot of things, not just in F&B, but everything in the area within the block itself. There will be like thousands of concepts, and having that in mind, having a group of people who are so-called family to come in to dine and to come into your place that is not intended, made into a family spot, it's just a bit more sentimental and it's more meaningful to me because I think lots of us can relate, especially for me that working in this industry of F&B, it's not the most rare thing, but it happens not the most often neither that we get to dine in with our family all the time. And for us, for me at least, as a person who takes care of the space, who provide people the time, it means more to me than most of people that are working with me, that get to see a family joy, having time together, eating meals and drinking wines together. That's for me the most amazing. And I think Sathorn itself as an area helps a lot for that. And your family is still in Sathorn Yeah. today? Okay, great. สำหรับผมอะครับถ้าเกิดว่ามองว่าไอ้ตรงอารยสาทรเนี่ยมันเช
เชฟ business ยังไงอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วคำถามนี้เป็นคำถามที่ยากนะตอนนี้ผมก็ยังนึกคำตอบอยู่ไม่แน่ใจว่าที่ตอบเนี่ยตอบถูกหรือเปล่านะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าคือในสาทรเนี่ยเป็น area ที่มันมีทุกอย่างจริงๆอ่ะณปัจจุบันนะฮะมีทั้งที่เป็นคนออฟฟิศที่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่แล้วก็มาทำงานที่นั่นจริงแล้วก็มีทั้งที่เป็นทัวริสต์แบบทัวริสต์ที่เป็นแบบทัวริสต์นักท่องเที่ยวเลยเพราะว่าก็จะมีโรงแรมอยู่เยอะและในขณะเดียวกันก็จะมีเป็นวิสิเตอร์ด้วยที่เหมือนกับอาจจะเป็นแบบเป็น expat หรือว่าอาจจะเป็นfriends ของคนไทยที่เดินทางมาอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นมันเหมือนกับมันมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มฐานคนที่ใหญ่มากแล้วก็สิ่งที่มัน affect business ของสุพรรณิกากรุ๊ปตรงๆเลยเนี่ยก็คือว่าอย่างจริงๆแล้วเรามีสุพรรณิกาสาทรเนี่ยอยู่ที่ซอยสาทร10ซึ่งตอนแรกที่เปิดเนี่ยก็คือเปิดเป็นตึก3ชั้นเลยคือทั้งร้านเนี่ยเป็นสุพรรณิกาทั้งหมดนะครับแล้วก็พอตอนช่วงโควิดเนี่ยก็มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากซึ่งตอนนั้นก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวมีอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยคือbusiness ของสุพรรณิกาเนี่ยมากกว่าครึ่งเนี่ยคือ rely on ต่างประเทศก็คือว่าทั้งที่เป็นคนที่เดินทางมาแล้วหรือว่าเป็นเพื่อนของคนไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าจะเป็นทัวริสต์เนี่ยนั่นคือเยอะตรงนั้นแล้วก็ expat อะไรหลายอย่างด้วยแต่ว่าหายไปเนี่ยเราก็เลยต้องคิดว่าเราจะยังไงคือแบบว่าจะเปิดตลาดใหม่ยังไงจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วตอนนั้นก็ไม่มีเงินด้วยแหละเชื่อว่าคนในธุรกิจ F&B ก็เงินหายแวบกันไปหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือว่าเราต้องดูว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็คิดคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาว่าเป็นข้าวต้มกุ้ยรวยมิตรที่บอกว่าเป็นข้าวต้มกุ้ยรวยมิตรเนี่ยเป็นข้าวต้มที่แบรนด์นี้คือตั้งใจทาร์เก็ตคนไทยเลยแล้วก็ทาร์เก็ตออฟฟิศพีเพิลเพราะว่ามันจะเป็นข้าวต้มกุ้ยที่มีความแบบมีไวบ์ที่แบบสนุกสนานมีเพลงมีดีเจมีเครื่องดื่มมีแบบมีเบียร์วุ้นมีอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะไม่ใช่เป็นข้าวต้มกุ้ยธรรมดาที่เหมือนกับไปกินตามร้านข้าวต้มกุ้ยอากงข้างบ้านหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้มันก็ใหม่มากสำหรับเราอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็มองว่าแบบเราจะไปอยู่ที่ไหนดีก็คือว่าสุดท้ายแล้วก็คิดว่าด้วยบัดเจ็ตที่มันแทบจะไม่มีเนี่ยก็คือว่าก็เอาตรงนี้ละกันเพราะว่าที่สาทรเนี่ยมันมีทุกอย่างโอเคที่สาทรเมื่อจุดที่พอมีต่างชาติก็ตอบโจทย์เพราะนั้นทำยังไงเราก็คีปสุพรรณิกาเอาไว้ละกันก็เสียดายจะปิดสุพรรณิกาหมดก็ไม่ได้ก็มีสุพรรณิกาอยู่ข้างล่างแต่ว่าทำชั้น3ของตึกนั้นอ่ะให้เป็นรีมิตเลยคือรีโนเวทใหม่ตกแต่งใหม่ก็เพื่อให้อันเนี้ยทาร์เก็ตคนไทยแล้วมันก็ turn out to be เป็นแบบไม่รู้นะผมว่ามันก็เป็นแบบเป็น good combination ที่มันก็แบบฮิตขึ้นมาแล้วมันก็ successful มากก็คือว่ามันก็เป็นอะไรที่ตึกเดียวนี่แหละมี2แบรนด์แล้วก็บางทีเราก็จะเห็นว่าข้างล่างที่เป็นต่างชาติเดินมาข้างล่างแล้วก็จะมีแบบลูกค้าที่เป็นคนไทยเดินขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยู่กันได้บางทีเขาก็เหมือนกับว่าแบบมีการแบบสั่งอาหาร cross by cross กันมาได้หรือบางทีก็พอต่างชาติเห็นว่าข้างบนเหมือนมีคนไทยเดินลงมาก็มันมีอะไรก็ขึ้นไปดูแล้วขึ้นไปฟังเพลงแล้วขึ้นไปลองกินข้าวต้มกุ้ยอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่สาทรเป็นความทรงจำเลยที่เหมือนกับว่าสาทรเชฟบิสเนสของกลุ่มได้แล้วออกมาได้ดีตรงเนี้ยคือเขามีฐานของลูกค้าที่หลากหลายมากและครบถือว่าสุพรรณิกานี่ก็คือในตึกเดียวก็คือ represent สาทร like in reverse เหมือนกันถูกไหมคะเพราะว่ามัน blend กันไปหมดเลยใช่ everything can be done in one building จริงๆก็คือรถมันติดจริงล่ะ เพราะฉะนั้นการที่มันมี F&B อยู่ในสาทรเนี่ยคนก็ไม่ต้องถอไปทองหล่อไงแล้วก็ถ้าเลิกงานทำงานในสาทรอยากนัดกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่ต้องถอไปทองหล่อ ก็อยู่ใกล้ที่ทำงานเราได้แล้วก็อยู่ใกล้กับเหมือนกับว่าthe family relationships ที่ปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยกันเนาะในเหมือนกับว่าเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งแต่การที่สาทรเองค่ะ residential area เยอะมากจากสาทรลงไปตั้งแต่เข้าสาทรซอย1ลงไปสวนภูแล้วจริงๆแล้ว F&B ของย่านเนี้ยที่เป็นร้านเล็กร้านน้อยที่เป็นตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดกลางคืนเนี่ยเยอะมากแล้วของกินเยอะมากจริงแต่ establishment ที่เป็น FB ที่จะแบบว่าต้องถอไปทองหล่อเมื่อก่อนไม่ค่อยมีซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็ดีขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ family relationship แบบว่าไม่ต้องทะเลาะกันว่าแบบว่าใช่ไหมขับรถติดก็ทะเลาะกันบนรถso like เราเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามีครอบครัวมากขึ้นมากินที่Ben, has Rocket changed over the years for you? And I think I can say for Thai people, like Rocket Coffee Bar, and Kuntat said it too, like you pioneered the neighborhood. It allows people from
outside of Sathorn to want to visit the coffee bar. What was the initial thought of you and your team before you started Rocket, and how has it changed? Has it changed over the years? You mean as a concept, or? I mean, full disclosure though, I did sell the company in 2017. So since then, what is that now? 7 years ago. Yeah. It has changed, of course. It morphs, right? I think once you go into a different operators taking over an existing brand, everybody has their input and people change according to what they think can be done better. Might not be relevant for this topic, but from when we started off, what we wanted to do from the beginning was to integrate the neighborhood, to build this neighborhood into a community. And one of the unique aspects with that is that you have so much contrast. You know, if you look at the soy next to it, you got what's called Tanonpan. We have some iconic noodle joints that's been there for like 50 plus years. You have some street vendors that have been there for like 2 generations selling their pork stew, or you have the bakers up on the corner or entrance from Silom still doing the same white bread probably for 3 generations. I don't know. So, but the fact that these are still there, and for us to come in as an outsider, you feel obviously excited to be part of it, but I think it's up to us to take that first approach to see how can we integrate and introduce ourselves and see can we maybe use some ingredients from some of the neighboring community producers, if it's bakers. That part might have changed a little bit because that comes down to owner and operator, how much you want to go out and build a community and kind of build relationships with your neighbors and everybody around. If they're doing that now, I'm not so sure about. But what I've seen happened in that area is, of course, the inflow of more talent that makes it more attractive. I mean, just the fact that I'm sitting in between 2 of my favorite restaurateurs, and now and the new addition, a new kid to the block as well. It's I'm very honored, you know, because I've spent countless amount of dinners entertaining people from overseas, and of course when people come to visit Bangkok they want to have Thai food. So it was a very easy call to be able to walk over to Supanniga. And I mean, now is a later, I would say more of a recent addition, but it was always a hop down for us to the riverside or to Old Town. It was part of the journey to walk down the dark alleys and see the temple and all that. So what's changed more so is, the community has been definitely upgraded, a lot more talent. With this talent and with these passionate operators comes even more, I would say, quality consumers or guests, you know. So creating this more hub now where you can walk in to any of these restaurants on that block and it will be buzzing any day of the week pretty much. And that is awesome. So that's what I've seen change, but maybe not so much of a personal business perspective, but as an overview. Thank you. Speaking of concepts, because that's huge in F&B business, I'd love to kind of pick your brains on, for instance, Kuntat, you mentioned the Roi Meat Khao Tom Kui. What was the process like for each of you to come up with a concept for your restaurant or for your coffee bar, for your wine bar? Like, what is the process like that you can share, that you can remember initially? คือถ้าเป็นคอนเซปต์ไม่ว่าจะเป็นทำแบรนด์อะไรเงี้ยครับของในร้านทั้งหมดเนี่ยมันคือเราจะดูว่าเราอ่ะมีความสามารถทางด้านไหนอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าอย่างของสุพรรณิกาเนี่ยคือใน as a group สุพรรณิกา group เนี่ยครับคือ core strength ของสุพรรณิกานี่คืออาหารไทยแล้วก็แต่ว่าอาหารไทยถ้าในมุมที่เรามองอ่ะมันก็คือ more than just แบบ ordinary Thai a popular Thai food like ต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานผัดไทย but there are so many regional Thai food ถูกไหมครับแล้วคือเราก็รู้สึกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยอย่างเหมือนสุพรรณิกาเป็นอาหารตราดส้มตำเดอร์เป็นอาหารอีสานแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีคูซีนอีกอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราอยากกินเราก็ตอนนั้นเราแค่คือจริงแล้วมันเหมือนกับ
มาจากความชอบอะว่าเราอยากกินอะไรอะส่วนใหญ่มันไม่ได้คิดซับซ้อนในขนาดนั้นใน first initial thought มันจะไม่ได้ complex มากอะมันจะแค่แบบอยากกินอะไรแล้วก็โอเคก็อยากกินข้าวต้มชอบกินข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแล้วถ้ามันเป็น just ข้าวต้มกุ้ยมันก็จะเป็น just another ข้าวต้มกุ้ยหรือเปล่าคือมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่ามันก็จะมาเป็น process ว่าเราจะมีอะไรที่แบบที่ offer เพราะว่าคือเวลาเราทำร้านอาหารทั้งหมดนะครับคือผมเชื่อตลอดว่ามันไม่ใช่แค่ว่าร้านอาหารคือทำร้านอาหารอ่ะมันไม่ใช่หรือว่าผมเชื่อว่า F&B ทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าอาหารอร่อยหรือว่าเครื่องดื่มอร่อยแล้วจบอ่ะแต่ว่ามันคือต้องอาหารก็คือต้องได้ด้วยคือรสชาติต้องได้แล้วก็แต่มันเป็นประสาทสัมผัสทั้งหมดอ่ะมันคือบรรยากาศด้วยมันจะเป็นการอินทีเรียในแบบไหนเพลงเป็นยังไงหรือว่าการบริการเป็นยังไงหรือ at the end ก็รวมถึงว่า price point ออกมาโอเคไหมคือ value of value for money ที่ลูกค้าได้เป็นยังไงมันคือทั้งหมดเลยอะครับแต่ว่าซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็คือสิ่งที่เรามองว่ามันคือเวลาเราจะเปิดร้านอะไรเนี่ยเราจะดูตรงนี้ตลอดแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะพยายามให้มันอยู่ในสโคปของเราคือตอนนี้เราคิดว่าเรามี competency ตรงนี้เรายังไม่ได้จะไปแบบ venture far away from Thai food คงยังไม่ได้ไปถึงแบบอาหารต่างชาติแต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเมื่อเรามีทีมมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้เราอยากจะโฟกัสในตรงนี้เนี่ยครับอย่างเชฟโปบอกก่อนหน้านี้ว่าเหมือนแบบคอนเซปต์ของ interior ของอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้มันฉีกให้มัน creative มากขึ้นเชฟโปมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้บ้างหมายถึงนะที่สาทรนะตอนนี้ที่สาทรนะตอนนี้มันขาวค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มี essence ของความเป็นกรุงเทพหรือว่าความเป็นไทยพอสำหรับโบอย่าไปว่าฝ่ายอินเทอร์เขานะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแรกโบอยู่ท่าเตียนค่ะตอนนี้อยู่ทองหล่อบนกันใช่ค่ะแล้วก็แรกเนี่ยก็จะมีแบบสังกะสีที่เอามาทำเป็นอาร์ตเวิร์กมีกระจกแก้วจากเหมือนงานที่เป็นกระเบื้องของวัดมาอยู่ใต้บาร์แล้วก็มีการ incorporate โปสเตอร์เก่าที่เมื่อก่อนเวลาแมกกาซีนเดินทางอะค่ะเหมือนสวัสดีบนการบินไทยเนี่ยเขาก็จะทำโปสเตอร์แต่ว่าก็ไม่ใช่สายการบินเดียวก็มีสายการบินอื่นที่เขาบินเข้าเมืองไทยแล้วเขาต้องโฆษณากรุงเทพหรือประเทศไทยแล้วก็จะมีวินเทจโปสเตอร์เยอะมากเลยแล้วก็เอาแบบนั้นอะมาดิสเพลย์มาทำเป็นปลอกม้อนบ้างมาทำเป็นกำแพงแล้วแบบว่าดึงออกบ้างมีกราฟฟิตี้บนวอลอย่างนี้เพราะพอมาได้ทำที่อาศัยอะค่ะเขาอยากให้มันเป็นแบบว่าeat work play area แล้วก็ยังอยู่เป็นโรงแรมอะไรเงี้ยพอออกมาเสร็จปึ้งก็คือแบบว่าเดี๋ยวกันนะไม่ค่อยใช่เท่าไหร่เพราะว่าแท็กไลน์มันคือ urban rustic Thai ความเป็นไทยที่แบบจับต้องได้ rustic ไม่ต้องฮารุฮารามากแล้วก็เป็น urban นะคะเป็น urban เป็นแบบว่าเป็นคนธรรมดาที่เป็นไทยส่วนคอนเซปต์อาหารนะที่ได้มาคือเรามองเห็นสตรีทฟู้ดแล้วเราก็คิดว่าสตรีทฟู้ดเป็นหนึ่งในสิ่งที่จริงๆมันต้องรักษาไว้แล้วพาสออนแต่ว่าสตรีทฟู้ดในปัจจุบันอย่างสมมติว่าไส้กรอกข้าวไส้กรอกลูกตุ้มเปรี้ยวๆที่เวลาเขาเข็นแล้วมันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยใครทำเป็นมาจากไหนมาจากโรงงานเดียวกันไหมหรือมาจาก5โรงงานในประเทศไทยแล้วภูมิปัญญามรดกทางอาหารอันนี้มันอยู่ไหมเราก็ซื้อกินเราก็อร่อยดีก็มีให้กินแต่ว่าทำได้ไหมเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะทำเราจะทำหยิบของเหล่านี้ค่ะขึ้นมาทำเองตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกข้าวไส้อั่วแหนมหมูปิ้งตอนนี้เป็นแบบสเตอริโอไทป์ทั่วกรุงเทพ more or less มีแบบว่าเหมือนกันหมดไม่ว่าจะกินที่ทองหล่อจะกินที่สาทรหรือว่าจะกินที่บางรักเนี่ยรสชาติเดียวกันหมดเลยเพราะว่ามันถูกทำมาเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าไม่อยากเป็นอยากเป็นแบบว่าอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนได้กินตอนหน้าเซนโยตอนเด็กๆได้ไหมหรือว่าอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแบบเซนหลุยซึ่งไม่ได้ออกมาจากโรงงานนั้นก็จะดูแลเรื่ององค์ความรู้ในการทำอาหารแบบที่จับต้องได้แบบที่เรากินกันปกตินะคะพร้อมๆกับเรื่องของออร์แกนิกเรื่องวิถีอินทรีย์แล้วก็เรื่อง sustainability ในการแบบว่าสอดคล้องว่ามาจากไหนแล้วกินยังไงก็ดูแลสุขภาพคนกินไปด้วยคุณมากค่ะ Thomas, like speaking of concept and now I think we're going into interior and experiential environment that the restaurant or the bar can give to its guests and audience. How do you create such a
warm and inviting atmosphere at Mot Kaew? Like, what is the essence of it? Like, what are the maybe like the top 2 or 3 things that's important for you? I think in terms of aspects, there's a lot. It's not just about the space, the interior itself, because you can have the most amazing interior, but without a soul in there, or without identity or character, charisma in there, I think it's just all pointless. You know, I think it's like, for me, the concept of opening Mot Kaew with my partner is that we want to welcome like anyone who walks through the door, as in our friend, our family members, our relatives, you know, to exactly how we would treat them at home, or how comfortable we are as a person who we have never met. That's exactly how we're going to treat people from entering our home, you know. It's providing comfort, providing not service, but in a way a service, you know, because at the end we're a restaurant concept still, at the end of service, but there's that fine line, that thin line between like, hey, good to see you again, how you're holding up, how was last week, you know, is your family all right, and everything, you know. I think it's more of that like final small touches of humans into how you provide these so-called service for me, you know. And the concept for us, I think it was more of to break outside of the box of, back in the time, I think it was 4 years ago, there was not much about national wine in Bangkok at all. So wanted to come up with something that was generally different enough in terms of the tension as well, because I think me and my partner, we've dined in a lot of places that more or less create tension without tension actually being there. I don't know. I think dining or dinner or lunch, even breakfast itself, for you to go in other restaurants or bar, coffee places, whatsoever, I think people should just be comfortable, be themselves, you know, as they were to be at home. So that's, I think, one of the main reasons we created Mot Kaew was because people should start feeling that this place can become their home as well. You know, you don't need to expect a person with a suit and tie pouring you the wines, or nobody's going to address anyone as sir and ma'am. And as well, like, we're not the friend as well. You know, we're that small thin line of, we want people to count on us as their friends. No, I think friend is a big word in this category. Yeah. Thank you. And I think there's definitely an overlap between all your businesses that are in Sathorn, because I think you understood that Sathorn is a central business district. People are already stiff. They're stressed about work, traffic, and whatnot. So they just want to go to a place that they can just feel at ease and relax and use food or drinks or beverage as their comfort. So I think there's strong like overlap between all of you. I'd love for Ben to kind of talk about the experiential, I think, new venture that I think we discussed a little earlier about creating experiential services, but for F&B. I think you have experience managing and operating many F&B brands. Like, you help operate Soho House this past year. So how is it transitioning to doing like a creative studio or creative service of your own? Yeah, I mean, that's, I think what you touched upon there, Thomas, is a very crucial part of hospitality, which is unfortunately overlooked many times, where it comes to creating an experience. A lot of it is humans, you know. It's about giving that little personal attention to detail, about remembering people's name, what they prefer to drink, or where they like to sit, or, I mean, it's so many touches. I can't mention it right now, but what we're working on right now is working with some of the fundamental, I would say, aspect of hospitality when it comes to dining or drinking or mingling at events, and incorporating that on, I would say, temporary experiences around the city. Very often we integrate it with established brands, if it's fashion brands, if it's other corporate big brands that want to give that experience to some of their valued clients or guests. It could be short term. So what we're doing now is we are more curating. So we're working with chefs or with restaurant brands in sometimes obscure locations or less
common locations, and it could be anything from a cocktail reception to a sit-down dinner to full-on party, if it wants to be that, or just even a breakfast. So that is what we're doing now, and the way you can do that is so many aspects that you need to touch upon. It could be anything from decor, design that we just talked about as well. What kind of experience do you want to develop once you're in there, or how do you want people to feel when they step into this room? Should it feel like you're in somebody's home, or should it feel like you're in a warehouse, or should it feel like you're sitting in a kitchen, or in a more fine dining say scenery? And then so many elements come into it: lights, sound, temperature. The people are there to represent, and how you host, and how you curate what's going to be on the plate and in the glass. And if you can stir that kind of magic potion together, and sometimes you nail it, sometimes you don't. So there's no set recipe what is going to work and what not, but I think it's about creating unique experiences, and that comes down to your set restaurants as well, to create an experience, if it's for family dinners, if it's for breakfast, if it's for nighttime mischief, whatever it might be. People go out for an experience, and a social experience, or just as a couple, or even solo. Otherwise, nowadays, with the technology and what we've gone through a few years ago, people are very comfortable to stay at home. You can get whatever you want at home. You want a movie? Boom, Netflix. You want music? Spotify. You want to meet a new person? Tinder. You want food delivered? You can get that. You want drinks delivered? You can get that. So there's not really a reason for people to go out anymore unless you create an experience. And I think that's what everybody up here has done very well. And that's what we want to continue to do, maybe in a not so common format. And what do you all think are missing in the F&B or hospitality industry today that you want to see more of? I think human touch, like you mentioned before as well. I think that's very important. From my aspect. Otherwise, you don't know what you're missing until you discover it. So it's a very open-ended question. That's just my 5 cents. I'll let you guys. จริงๆผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเลยยากมากนะนึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่านึกว่าคือถ้าเกิดว่าแต่เมื่อกี้แอบยืมคำตอบของเชฟโบมาหนึ่งที่ชอบแล้วผมว่าอันนี้มันเป็นอันที่ผมนึกอยู่ในใจอันหนึ่งเหมือนกันคือว่า F&B จริงแล้วมัน missing อะไรคือจริงแล้วเมืองไทยเรามีอะไรที่มันหลากหลายมากเลยในของ F&B แต่จริงแล้วในความหลากหลายนั้นมันไม่หลากหลายนะมันเหมือนกันคือผมว่ามันเหมือนกันเยอะมากเหมือนกับว่าจริงแล้วอย่างตอนนี้ในช่วงเป็นปี2ปีที่ผ่านมาทุกคนก็ต้องกินหม้อไฟหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนไทยนะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นว่าทุกร้านทุกหัวระแหงก็จะมีหม่าล่านี่หมดเลยแล้วก็เหมือนกับว่าก็จะทำรสชาติออกมาให้เป็นเวย์เดียวกันโดยเราก็จะไปก๊อปปี้ส่วนใหญ่เราก็จะไปมองว่าแบบคนนี้ทำแล้วลูกค้าติดนะเพราะนั้นทุกคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าจะต้องทำประมาณเนี้ยแล้วมันก็เลยจะออกมาเป็นแบบเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรที่หลากหลายมากกว่านี้คือเราอาจจะไม่ต้องไปแบบทำอะไรที่ประหลาดมากเพราะว่าจริงแล้วคือผมอยู่ในธุรกิจนี้มาเป็น10 ปีเราก็เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาที่เราทำอะไรที่มันประหลาดมากเกินไปแบบ out of the box มากมันก็เจ๊งนะครับมันก็ขายไม่ได้เพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นไงแต่ว่าคือเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีตัวหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันพิเศษไม่เหมือนใครแล้วมันมีอะไรหน่อยซึ่งบางทีมันไม่ต้องคิดซับซ้อนว่าแบบมันไม่ต้องสร้างเรื่องมากเอาแค่อะไรที่มันเป็นแบบของจริงๆที่มันมีอยู่ก็พออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมคิดว่าเพราะแต่ละคนมันก็จะมีความแตกต่างอยู่เหมือนกับแค่อย่างอาหารไทยหรืออะไรเงี้ยก็คืออาหารแต่ละบ้านก็รสชาติไม่เหมือนกันละบ้านคนนี้อย่างเหมือนกับสุพรรณิกาเป็นอาหารของคุณยายสุพรรณิกาคุณยายของร้านสุพรรณิกาคุณยายสมศรีจันทราที่เป็นคนตราดเนี่ยก็ทานอาหารแบบนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าอาหารของคุณยายเราจะไปอร่อยกว่าอาหารของบ้านคนอื่นเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบที่หลากหลายแต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นตัวอย่างอันนึงของเสน่ห์ที่มันควรจะมีมากขึ้นในกรุงเทพแล้วก็ในเมืองไทยเลยแหละผมว่าในภาพรวมของพฤติกรรมของคนไทยจะชอบอะไรที่พอเหมือนกับอันนี้มันสักเซสแล้วว่าคนจะไปทางเดียวกันหมดมันจะทำให้ไม่เกิดความหลากหลายเนี่ยครับขอบคุณค่ะ I think missing wise in terms of concept I think nothing too over sophisticated I think something that is very genuine as in I don't know the person who invested in the project not just financially but spiritually invested in the project I think every project every concept deserve a bit of
personality in there. Same as you do with all your brands, in all the 3-4 different brands that you're doing. I think me for that is very something that's very genuine, because you like to get your hands on everything. Maybe not physically, but more or less you like to get your hands on everything. And for that, the moment you start going to places like Supanniga, you start feeling like I'm actually going to somebody's house to eat, some grandmother's recipe and whatnot. And same, I think, for all of us, like the way we do things are very genuine. We actually mean what we do, I think in terms of sophistication, to come up with something that's a bit more simplified and as well, not the most outside the box, I guess. I think it's just along the fine line between the two, not sophisticated, but not too outside the box, but do it so genuinely and really throwing in like the effort in it, no? And I think one of the things that's missing is not missing, but always every place can use is a support from everyone. I think what is the most important thing to create a great concept is to make sure that there's going to be people to support them, because I think Bangkok is such a large city, as well as Sathorn, as well as the other areas. It's such a large city where not a competition, but I think people have so much choices to go. But for me personally, I hate seeing, not really hate, maybe that's a bit too harsh, but I think I don't enjoy so much seeing some sort of fashion or hype or trends of, okay, this place is good according to this person, and for forever from now, this place is going to be the place for everyone to be. I don't like the place to become a fashion. I think good place, good people, good genuine project deserve the support and deserve good things from all us supporters. No? Thank you, Thomas. Chef Paul. ถ้าอะไรมันหายไปใน F&B ทั้งประเทศไทยมันคือความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นจากการกินแล้วก็การทำอาหารของเราคือ FB นี่สร้างขยะมหาศาลแล้วก็เราก็พยายามแบบว่าทำแคมเปญ No Zero Waste to Landfill อย่างเงี้ยหรือว่าการ manage kitchen waste อย่างอื่นเงี้ยก็คืออันเนี้ย missing ใน F&B industry แล้วก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูจนถึงต้นน้ำเนี่ยว่าของมายังไงโลจิสติกที่มีต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมกับเรื่อง F&B ของเราจะได้ของดีมาถึงร้านเนี่ยมายังไงใช้อะไรไปเท่าไหร่กระทบสิ่งแวดล้อมไปแค่ไหนเนี่ยโบว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าผู้ประกอบการเองแล้วก็ผู้บริโภคเองสามารถตระหนักรู้ได้มากขึ้นเนี่ยF&B มันน่าจะยั่งยืนได้กว่านี้ใช่ค่ะแล้วมันจะทำให้ผู้บริโภค mindful conscious มากขึ้นถูกทั้ง goes both ways That's correct ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้อยากจะขอเปิด floor สำหรับ session Q&A นะคะท่านไหนมีคำถามยกมือได้เลยแล้วเดี๋ยวทาง staff จะเอาไมค์ไปให้นะคะ It can be both in English and in Thai as well. I'll try to translate if needed. This is just for any of the panelists. As Sathorn continues to grow and develop, do you think it's important for the area to maintain or develop a unique identity when compared with Bangkok's other big popular neighborhoods? And if so, kind of what do you envision that identity being? Thank you. Straight up, I would say less gimmick, more product focus, more quality in a way. There's some areas in Bangkok. I mean, from what's happening, what I've been observing in Bangkok is it's used to go from a very concentrated Sukhumvit and the malls and all that for dining experiences, but now you have all these like offshooting little suburb neighborhoods. Like you go to Ari, you see an amazing amount of restaurants and quality restaurants as well, but maybe over there it's a bit more gimmick driven. And then you have other areas where it's a bit more following trends from other places. I don't know, I feel like Sathorn has its own kind of genuineness to it, and the way it can stand out is by having driving more operators into that area that think a little bit different, that create new experiences, not just copy pasted for something else that is popular and trending in the city. I think that is what can stand out, but it's very hard to control. Obviously, it comes down to each individual business owner.
Oh, we do have some questions. So since a lot of people are investing businesses in the Sathorn area nowadays, but I feel like there are still a lot of opportunities outside of Sathorn. Do you think what is the future area that is interesting to explore in terms of the businesses overall from your perspective? I think exactly the area we're in now is, if it's not already is a thing, then I'm sure it will become a thing. But for me, I think it's already is an area to be in. I think the diversity as well in this area, lots of residential, lots of iconic historical buildings, places, get turned into something different, but as well with a thin line of respecting what it used to be. I think I've seen plenty of restaurants where they utilize the space or what it used to be a herbal Chinese medical shops into something else. But then it was not just a sense that it's still there, but I think they did it with so much respect that you still get the intensity that comes from ancients of times or historical buildings. I know my family actually grew up around this area, and once in a very while I like to take them on a quick drive to just to see what has changed, and they would share with me what they used to see 50 years ago compared to now, and it's completely different. So I think this area is something that is very very niche and very interesting to do something, no? I have a follow-up to that. If outside of F&B, hospitality, or what you're currently seeing, what do you think Sathorn is missing in general? Definitely not a shopping mall, but Please So no we're one not say that, missing one. please. We want less of that, few of that. Agree. I mean, it's got a. I'm just thinking out loud now. You got obviously the whole commercial area. You do have, like I mentioned before, you got nice wide footpaths for those who walk. You got an additional BTS stop, so you got all the public transport you could need. Electric wire, underground electric wire, yeah? Yeah, baby steps. They'll get there. They'll get there. Next step. Yeah, getting rid of the hanging wires. I don't know, in terms of maybe like more sports complexes. I don't know if there's not really much to do in terms of wellness besides of, the institutional, what do you call it, health land. But besides of that, I mean, you have to go up Sukhumvit, I guess, if you want to do any kind of sports. So that could be an untapped kind of opportunity, unless I'm missing something. I think there used to be like a basketball court and like a kind of indoor soccer stadium on Sathorn, but which now turned into a condo. Oh, So okay, yeah. we no longer have that. Yeah, maybe something like that. I do agree with you though. Like not only in Sathorn, like every Yan, we don't have enough sports space for kids, for an adult. Like, and the park is quite limited apart from the Swan Looms. Like you have a little bit of park down the river, but that is another like spot. Like we need more green spot and sports activity space for everybody. Yeah, and in general, things to do, I think maybe more family related as well. Like honestly, on a weekend, for example, if you're not going to go to a mall, what can you really do? Like besides of obviously hanging out in cool restaurants and going to TCDC or something like that. But otherwise, you're quite limited of kind of activities to do that could be family friendly in that area. Dog park. At dog parks, yeah. That would be nice. Yeah. I hope some decision makers are listening to this conversation and actually put it into practice. Yeah. Knock down some buildings. Yeah. Build some parks. Another question we have on here is, if not Sathorn, where is another interesting place that you would recommend? I mean, something that you do, it's not really new, but you see it's kind of leading out from Silom Sathorn. Obviously, Charoen Krung, Sampeng, like all this Chinatown, what is that, Songwat, like all these areas is branching out towards there, which is super charming. It's got so much character, so much history.
and it's an adventure every time you go down there. So it's just kind of expanding out from Sathorn, but if you're going to take a big jump somewhere else, I don't know. I mean, maybe you guys know better. What's some up and coming areas? Because like I think there are so many neighborhoods in Bangkok already, but the interesting thing is that there are we need to explore like maybe like small soy like that you mentioned, like some small little soy or small like kind of like the subset of the big area, like because in the past before there were Songvat, I think Songvat has been there all the time, but people didn't know it, didn't realize we have it. So it's like Songvat could be considered a small subset of Yawarat or Charan Krung or something like that. So I think in the future there might be some new neighborhood popping up, but I think we really depends on we really have to rely on the F&B people to explore new area, because I think how to create a new area, F&B is the easiest spot that will attract people. Because like if you open like a cafe or restaurant or bar and the concept works, people will travel a long way to go to your place. And if you hit the right location, it can be like from out of nowhere, but you can create little neighborhood out of that. ซึ่งก็เลยเป็นคำถามที่ยากไม่รู้ตรงไหนแต่คิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่เป็นแบบเล็กๆน้อยๆจากขอบของย่านใหญ่ๆครับเริ่มอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆโตจากตรงนั้นเหมือนตอนนี้จริงๆแล้วคือเราก็อย่างคือตอนนี้เรามีสุพรรณิกาอยู่ที่ท่าเตียนถูกไหมครับแล้วก็มีก็คุยกันว่าเราก็กำลังจะเปิดส้มตำเดอร์ที่ท่าเตียนซึ่งเราก็ explore หลายๆ area เหมือนกันก็คือเราก็ซึ่งใกล้ๆกับท่าเตียนคือตอนนี้ท่าเตียนมันเหมือนเป็นแบบเป็นฮับอยู่แล้วของที่แบบมีทั้งนักท่องเที่ยวอยู่เยอะมากหรือคนไทยเองที่แบบweekenders ไม่มีอะไรทำกับไปดูวิวไปดูวัดวังดูแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนก็จะนึกถึงแค่ท่าเตียนอ่ะแต่ว่าจริงแล้วมันก็จะมีอย่างเหมือนปากคลองตลาดที่มันติดจากท่าเตียนนิดเดียวอ่ะแต่ว่าคนมีแค่ติ้งว่ามันคือ flower market just flower market แต่จริงแล้วมันจะมีแบบ small little alleys อะไรแบบ hidden in ปากคลองตลาดอะไรอีกเยอะซึ่งมันก็สามารถถ้ามี entrepreneur ที่กล้าเพียงพอหรืออาจจะมีเงินเพียงพออะไรเงี้ยแล้วไปลองทำอะไรตรงนั้นแล้วมันเวิร์กอ่ะก็โอเคก็จะเป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยครับผมว่าก็เป็น potential ได้คือเราก็มีนึกถึงตรงนั้นเหมือนกันแต่เรายังไม่กล้าพอที่ไปเปิดที่ตรงนั้น เราก็เลยว่าขอตรงที่เราสบายใจก่อนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราให้คนสักคนไปเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามโอเคคิดว่าสาทรมีศักยภาพเทียบเท่ากับย่านไหนในต่างประเทศค่ะลองเปรียบเทียบในเชิงจุดแข็งและข้อจำกัด The question asked in terms are there any comparison between Sathorn and any other neighborhoods abroad and can we compare in terms of its strength and its limitationsผมว่าจริงอันเนี้ยข้อนี้ตอบได้คล้ายๆกับมันเหมือนกับเชื่อมต่อกับเมื่อกี้ที่ผมพูดคือผมรู้สึกว่าคือเหมือนกับพอดีว่าเรามีส้มตำเดอร์ที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะคือผมก็เลยไปญี่ปุ่นบ่อยพอสมควรแล้วคราวเนี้ยเราก็เลยเห็นว่าคือญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีย่านใหญ่ที่เหมือนกับเช่นแบบชิบูย่าชินจูกุอะไรเงี้ยแต่ว่าโลเคชันที่ส้มตำเดอร์ไปอยู่อ่ะมันจะอยู่แบบเหมือนถ้าชินจูกุก็จะอยู่ตรงแบบโยโยกิซึ่งเหมือนกับไม่ได้อยู่แบบตรงสเตชันใหญ่แต่เป็นสเตชันที่รองลงมาแล้วญี่ปุ่นอ่ะจะมีอะไรแบบนี้เยอะแล้วมันจะมีย่านหนึ่งที่ผมชอบนะคือมันเหมือนกับว่ามันเรียกว่าย่านเหมือนย่านคือถ้าคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันคือชิบูย่ามันคือกว้างชิบูย่าคือกว้างใหญ่แต่จริงแล้วอ่ะมันเหมือนมันจะมีเป็นสเตชันหนึ่งชื่อว่าชินเซ็นซึ่งมันคือแบบเล็กมากๆอ่ะแล้วถ้าแบบนักท่องเที่ยวถ้าจะไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ๆมันก็มีเป็นเหมือนกับคล้ายๆสาทรซอย10กับซอย12ที่ร้านผมอยู่กับร้านของเรา4คนตรงนี้อยู่มากคือมันเป็นเหมือนกับแบบเดินอยู่แค่ตรงยูเทิร์นเล็กๆแต่ว่าโอเคมีแบบมีรถไฟมีรถสับเวย์ลงมาถึงเราก็เดินไปแล้วก็จะมีแบบมีร้านอาหารไทยอยู่นิดนึงมีร้านอาหารฝรั่งเศสอยู่นิดนึงมีอิตาเลียนอยู่นิดนึงมีร้านโอเด้งอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ละร้านนี่คือจะเป็นแบบ small entrepreneur ที่ทำกันแล้วก็แบบน่ารักทำด้วยใจอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เลยทำให้เหมือนกับแล้วก็มีพวกแบบ grocery store เล็กๆอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า
สาทรอ่ะมันคล้ายๆเหมือนไอ้ย่านนั้นที่ผมนึกถึงมันไม่ใช่ย่านใหญ่เลยอันนี้ผมอาจจะพูดแค่ว่าสาทรในพวกในซอยสาทร10 กับ 12ที่ผมอยู่นะแต่ผมว่ามองมันจะเป็นย่านแบบเนี้ยคือจุดแข็งจุดแข็งก็คือว่ามันเหมือนกับเป็นแอเรียเล็กๆแต่ว่ามันดูมีอะไรแล้วมันมีเสน่ห์มากๆแล้วก็ข้อจำกัดของมันก็คือว่าก็พวกนี้ย่านพวกนี้บางทีจะไม่ค่อยมีที่จอดรถอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเราแก้ข้อจำกัดได้ก็โดยการที่มีแบบ public transportation อย่างเหมือนกับซอยสาทรเนี้ยสาทร10 กับ 12เนี่ยมีทั้ง BTS 2 สเตชันทั้งเซนต์หลุยส์แล้วก็ช่องนนทรีมาอยู่ปากซอยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับที่ญี่ปุ่นว่าคือเขารู้ว่าไม่มีที่จอดรถแน่นอนแต่ว่ามีแค่สับเวย์ไปลงพอมีสับเวย์ไปลงปั๊บ entrepreneur ที่ฉลาดก็จะค่อยๆเริ่ม develop อะไรขึ้นมาละผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นน่าสนใจเนี่ยครับเรื่อง parking ก็เป็นปัญหาโอเค I think to compare Bangkok itself to other major cities, maybe not the most fair or accurate. I think Bangkok itself has so much culture lies in between unique, innovative, more or less lifestyle and concepts. I think in general it's a very diverse country, or city. I think same with the expats or the tourists that comes here. I think they might be looking at Bangkok as in one of a kind, because I think me as one of the not the most frequent traveler, but get around a few around places a bit. I don't think I ever get to compare. Wow, that's like Bangkok. I don't think I had the opportunity to say that at all. I think it was very stand out by itself as Bangkok is. I think it's a great diversity between what is culture, what's history, what's innovative, and what is a lifestyle of the people now. Right. And I believe this would be the last question. Thank you for sharing your perspectives. I have a question about the best advice you've received as businessmen and women, and if you could share any of those experiences, the best advice you've received doing business as an entrepreneur. I think we have I think I can answer this from my perspective. After we passed the COVID pandemic, I think that in order to be able to be a successful business, especially the F&B business, you have to be you have to be able to adapt all the time, and you cannot you cannot be satisfied with your success. You cannot say that, okay, you have succeeded at this already and it's gonna stay. No, it's not gonna stay. So you have to keep evolve, you have to keep develop, keep thinking, and also make sure that your business is relevant all the time. So it's a thing that I think it's kind of a curse for a restaurant for F&B people that we cannot stop. We have to keep moving. Yeah, addiction. Yeah. But I think since all of us have been around for so many years, so we kind of used to this already, used to kind of the curse of F&B people. But yeah, this is what I think. Yeah, I can share one piece of advice that I think could be applied to any field that we might be in, not specifically for food and beverage, which has been very useful for myself as well. It's when you're starting up a new company or starting a new business, very often, I would say more so than getting good advice from people, you always get more advice of, don't go that direction, don't do that. And a lot of people trying to skew your initial thought and idea, what you believe so strongly in. There's a lot of naysayers that try to say that, but it hasn't been done before. Why are you going to do that? Everybody likes to go and enjoy these services or this kind of food, or that business sector doesn't really exist, or people don't go to that part of town. Why are you going to do that? So some of the advice I've been getting is, always trust your intuition and your own beliefs strongly. I mean, you shouldn't be, I would say, ignorant to advice, but it's very easy to be pushed into another direction from what you originally wanted to do.
and so you lose focus and your original target. Sathorn can be one example that applies to this, where when we first were going to open up, I had probably 15, 20 friends and advisors saying, don't go there, nobody goes to Sathorn. It's traffic, there's no people, there's no foot traffic. So we stuck with it, we stuck with what we believed in, and it turned out that it was the right move. So I think for any business or for any entrepreneur or anybody that's trying to start up their own little, if it's a side hustle or permanent business, have more belief and more faith in what your, not just intuition, but what you really think can work or what you really want to do. Because it's very easy to be sidetracked and pushed into another direction, led by people that might not be as risk-taking or understand your category as much. So that's all I can share. So my advice will be not on the P&L side of the concepts. Do not forget to take care of yourself, especially your mental health, and the one that close to you, because especially people in the F&B industry, the one who close to us is the worst one. Like they're only there because they have to be there. If they can go, they probably go already, ใช่ไหมคะ? So take care of your mental health and the one next to you as well. That's my advice for the entrepreneurs. So, I think that's a great time. Please give a big round of applause and thank you very much for all the speakers and for our moderator once again, คุณเอมะปรางอรุณรัตน์ Creative Director of Sathorn BKK and Universal Admedia. Thank you very much once again. ขอบคุณนะคะ Thank you everyone ค่ะ